Аҳәынҭқарратәи, аполитикатәи усзуҩ, аҵарауаҩ нага, шықәсы рацәала абиԥара ду иҵазааӡахьоу. Илшамҭақәа рзы аҳәынҭқарратә ҳамҭа Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Думаа Константин Нестор-иԥа ҳара ҳхаан аҟны, аҳҭнықалақь аҟны ҳаҟоуп, абзиара шәымаз. Сара сиит Очамчыра араион Ҭхьына ақыҭан ҭаацәара дуаҿ, 10-ҩык ҳаҟан ҭаацәара. Исгәалашәо рацәоуп, хымԥада, избан акәзар, аамҭа ахҭысқәа усҟан ирласны имҩаԥысуан, ауадаҩрақәа ыҟан ухаҿы инхо. Раԥхьа иргыланы исгәалашәоит аибашьра ду аныҟаз, анемец инеибашьуаз, ауаа арра ианцоз. Ашәа ҳәо ицон, исгәалашәоит. Амашьынақәа усҟан иабаҟаз, амашьына иаарышьҭуан, аполуторка ҳәа изҿыз, убри иақәтәан аусҳәарҭа, иахьеиԥш исгәалашәоит инцоз. Абжаҩык ицазгьы зымгьежьӡеит. Нас аибашьра анеилга, инаауазгьы сгәалашәоит, ар рмаҭәа рышәҵаны, инвалидцәагьы наауаз. Убри иашаны гәаҟра дуун иҟан. Сара сан хҩык аишьцәа лыман, сан Џьапуаԥҳан, Ҷлоутә. Ахҩыкгьы аибашьра иналаӡ ицеит. Исгәалашәоит, лашьеиҳаб Кәаӷьына Џьапуа ҳаҩны афельдшер дыҩнан, абри дихәаԥшуан, игәабзиара хәыҷык иуашәшәыран. Абни урысшәала илҳәоз еиҭазгоз уаҩ дыҟамызт. Ҳгәыла Машьышьа Шамба ҟыжәбыжәк аурысшәа идыруан. Избанзар, Гагра аамҭала дынхон, убрахь, убри ҭырџьманыс диман. Исгәалашәоит, асофа днықәтәаны, ари игәы дазыӡырҩуан, ари лара диазҵаауан, аҭак ииҳәоз еиҭаганы илеиҳәон. Абри арра дыргеит, мызк ҵаанӡа дыршьит ҳәа иааит адырра. Егьырҭ рхабар ыҟаӡамкәа иналаӡ ицеит. Ашықәс еиқәаҵәа уҳәозар, аибашьра есқьынагьы игәаҟроуп. Абри схәыҷра исгәалашәоит сара. Ҳара ҳашхәыҷыз зегьы аусура ҳадыршьцылеит, аус ҳауан. Арахә ҳаман. Амла ҳакыҵәҟьаны уи сгәалашәом. Амала ауадаҩра ыҟан даараӡа. Аколхоз аҟны аибашьра анцоз ашьҭахьгьы хәыҷык ауаагьы роуамызт. Исгәалашәоит, 50 шықәсазы ҳаҳәшьцәа ачаи иҿырхыз ахә ршәан, 10 000 мааҭ аԥара ҳауит. 10 000 мааҭ 50 шықәсазы. Уи усҟантәи ала имаҷымзар акәхарын. Аколхоз аҟны аус умур ҟалаӡомызт. Ахәыҷқәа ҳара ашкол иҭаз, ашкол аҵара аанкыланы ачеи ахь ҳаргон, ачаи ҿаҳхуан. Аибашьра аныцоз, 52 ракәу, 53 рзы акәуп ҳәа соуп, аԥсуа школқәа дыркын, ақырҭуа школқәа аадыртит. Ҳара ақырҭшәа жәакгьы ҳаздырӡомызт. Абни аҵара ҳалагеит, арҵаҩцәас иҳамазгьы, уажәы ианысгәалашәалак, шамахамзар иаԥсаз аӡәгьы дыҟаӡамызт. Даргьы аҵара рымаӡамызт. Аҩра аԥхьара здыруаз, ма жәа-класск иалгақәаз убарҭ ракәын иҳазырҵоз. Аиеи. Убри инамаданы арежим иҟаз, ԥсышәала ҳцәажәара иҳақәымчуан. Абри аҟара ауадаҩра шыҟазгьы, ауаа ргәы карыжьӡомызт. Исгәалашәоит, амҩа ианугьы, ауаз зуагьы, ауардын иақәтәоугьы зегьы ашәа рҳәон. Аӡәы имацара, ҳа ҳахьынхо ҳаԥхьа амҩаду ыҟоуп, даныланцозаргьы ашәа иҳәон ихала. Уажә ус ҟаиҵар дахагома ҳәа. Иахьынтәаауа сыздыруам, абри ыҟан. Аԥсуа қьабзқәа, атрадициақәа усҟаны амч рыман. Агәыблра, аихаҵгылара, аижәлантәқәа аӡәы иакәым ҟаиҵар, дара зегьы рзы ихьмыӡӷын. Абри аиарасовет мчра нҵәаанӡагьы иҟан, аизарақәа имҩаԥыргон, ибгәалашәо сыздыруам, шәара усҟан шәқәыԥшқәазар акәхарын, аижәлантәқәа еизон. Еилацәажәон ирыгу-ирыбзоу, акы згугьы иарҳәон, ухы мҩаԥгашьа ҳагәаԥхом, егьи ҳәан иқәыӡбон. Ари аҵакы аман, агәыбылра ду ыҟан. Сабду иаҳәшьаԥа Тҟәарчал Гәсар Ҭарҭиа ҳәа дыҟан. Абри иқәрагьы идухьан, исгәалашәоит, ҽыла дааит ҳаибарц. Амӡырха дааҭалан, дҽеижәҵаны, иҽаӷәра аанда инеихышьшьын, амӡырхааны даагьежьын, иҽкаижьын, адгьыл гәыдикылеит, сан лыҩнаҭа ҳәа. Уамашәа убартә ыҟам иахьа, сан лыҩнаҭа ҳәа. Абас агәыблра ду ыҟан, аибабара ыҟан. Агәаҟра иақәшәаргьы иааидгылон зегьы. Ақырҭцәа Аԥсны иахаԥо иналагаз ауп. Абри араду ҿыц инхацәа нхон, ижәгәалашәо сыздырам. Убырҭ дара убра иааргаанӡа абнаран, узылымсуа абнара ыҟан. Абри абна ықәганы, дара рзы аҩнқәа ргыланы дара ааганы иҩнарҵон. Изааргоз уи акәын, ара адгьыл рацәаны иҟоуп, пустые залежные земли ҳәа, Бериа лыхша ихаан. Иара убырҭ раагареи ашколқәа рыркреи акны ицон. Ари иаанагоз иакәын аԥсацәа рхыԥхьаӡара дара рацәахар, процентла ӷәӷәан, ашкол ахь рбызшәа дырҵар, ассимилиациа ҳзырурц. Уи акәын иаартны, нас имҳәеит. Уамашәа иубаша абри аиҿагылара иналага, агырцәеи ақырҭцәеи ҳҿагыло иналага, ақыҭақәа еилаԥсаны ихьынхоз, Кәтол уҳәарыма, Баслахә уҳәарыма, хазы ҳцоит ҳәа иалаган хазы ицеит. 50 шықәса еицынхон, шьҭа хазы ҳцароуп ҳара. Абри Баслахә убыс иҟарҵеит, убра атрассаҿы Тҟәарчалнтә иаауа убра хҭыск ыҟан, убри иалҵит аҭыӡшәа. Аизара ҟарҵон, абра цатәыс исыдырҵеит сареи даҽаӡәи аобком аҟынтәи. Абра ҳаннеи, еизаны итәан, аизара иалагеит, аха убриаҟара ргәы еибакны, убриаҟара агрессиа рыҵаны ицәажәон, анаџьалбеит, сабаанаго уҳәаратәы. Ирҿашәо зегьы ҳзырҳәон. Директор школ ижәла сгәалашәом ирҳәон, ҷкәына хәыҷык иакәын, абас инацәкьыс ркьакьан дықәгылан ус иҳәан, ҳара, иҳәеит, дук мырҵыкәаны зегьы агәра дҳаргоит ари адгьыл зтәыз ҳәа, ҳа ҳтәуп ҳәа. Абарҭ шцәажәоз хаҵак инапы дҩахан, сымҩашьозар, Ԥиԥиа ижәлан Иполит ихьӡын, сымҩашьозар. Абри даақәгылан, ус иҳәеит, шәара ишәҳәо са сақәшаҳаҭым, атәы шәиасуа иалагеит. Мамоу, шәаангыл, сара исҭаху сҳәоит, иҳәеит. Ҳара, иҳәеит, аԥсацәа убриаҟара аџьабаа ҳадырбалахьеит, убриаҟара ҳхаҵгылахьеит. Абра абас иҟаиҵан, хы иасыргьы сара ажәак сҳәаӡом, иҳәеит. Нас игәалаиршәеит абра инааз игәаӷха ишыҟаз, ишҳацхраауаз. Ихьӡ иҳәеит, ижәла иҳәеит, ихьӡгьы, ихьӡ сгәалашәом, Гәарамиак, Гәыԥтәи. Абри, иҳәеит, исгәалашәоит, иҽыхәда иқәкны асакь азна аџьықәреи сзааигеит, иҳәеит, амла ҳакуан, иҳәеит. Ԥҳалк аҩгьы сзааигеит, иҳәеит. Нас аџьакьал исиҭаз, иҳәеит, иахьагьы убри ажәала сымоуп, иҳәеит. Ада дмырцәажәеит. Изхысҳәаауа, абас иқәнагалазароуп, нас ҳа иаҳҿагылеит. Ари исгәалашәоит, абарҭ абас иааргон, аха мап ҳәа аԥсацәа аӡәгьы имҳәаӡеит. Ну, аинтеллигенциа маҷзар акәхап, уи аума изыхҟьо, ҳахдырра уиаҟара ҳаракымзар акәхап, сыздырам. Закәызаалакгьы абри аҵыхәа ахькылнаго иалацәажәоз ыҟамлаӡеит. Қырҭшәала акәын, егьи ҳара ҳқыҭа ҳколхоз иахьӡын Сихарули. Араса ӡыхьгьы сгәалашәом, Бараҭашвили, уахаан иара ҳахьоума? Изакәи Сихарули рдыруама ҳқыҭаҿы инхо ауаа? Абас амш ҳалыргон. Исгәалашәоит, ҳара ақыҭаҿы усҟан, ақыҭақәа зегь реиԥш, ҳаԥшын аԥсуа театр анаауа ҳәа, ныҳәа дус ҳахәаԥшуан. Ателевидение аҟамызт, арадио аҟамызт, аԥсҭазаара ус иаҟан, убри атеатр ҳазыԥшын, ахәыҷқәа абри ҳахәаԥшын, нас убырҭ рыхәмаршьа урҭ анцалак иҟаҳҵо ҳалагон, убри сгәалашәоит. Ақырҭуа коллектив ааит, драматическая постановка қырҭшәала. Ашкол абарҵа акәын сценас ирымаз, егьи адәаҿы ауаа гылан, ауаа еизеит, аԥхынран, ачаиҿыхрагьы амца кны иҟамзи, џьара акы ргәы шьҭыхсыз акы рбан, иааит, аха ираҳаӡом. Анҭ қырҭшәала аспектакль, ҳара ԥыҭк ҳаауан, нас иҳәа, иҳәа. Абри Гиа Анчабаӡе ҳәа дыҟоуп, Зураб Анчабаӡе, Зураб Ачба аректор, ауниверситет еиҳабыз, абри иҷкәын. Дааны дыҟан зны, ҳаизааигәоуп, аимадара ҳамоуп. Ҳахьцәажәоз абри иасҳәеит, дхагахеит, абасҵәҟьа иҟазма ари? Абри ииҳәаз сеиҳәеит. Егьанысҵеит, џьара кьыԥхьаҿ ианысҵахьеит. Абри аҩыза ҿаасҭарақәа ыҟан. Са сахааным, аха ирҳәо издыруа иоуп, Лакоба аизара мҩаԥигон Абжьыуаа реизара Мықә ақыҭан. Уаҟа ирацәаны ауаа еизеит, Лакоба ипату ҳаракын. Мықә аизара ахьаҟаз ауаа цәажәон, сабду, сан лаб, Џьапуа Џьагә дырцәажәон. Астол дықәыргылан. Избан акәзар, амикрофонқәа ыҟаӡамызт. Лакоба убри дизыӡырҩуан, абас ҟаиҵон, дхырхәон абни ииҳәақәоз. Ииҳәақәоз дақәшаҳаҭын. Аколхозқәа рышьақәыргылагьы убырҭқәа ракәын излацәажәоз, апроблемақәа иаҟаз абас иҳәон сабду, абас диқәшаҳаҭын. Нас еибадыруан иара, нас иара иҟны араҟагьы даалон аусураҿы Аҟәа акы аниҭахыз егьиз. Лакоба иӡбахә уи рҳәо са исгәалашәон даараӡа. Сара анцәахаҵара салаӡамызт, сара, избанзар, ну, сеилкаарала апартиа салан, уи адагьы ҳара ҳазылгоз, аҵара иаҳдырҵоз, марксизм-ленинизм уи иаҵанакӡомызт. Аха аныҳәақәа ҟарҵон, сгәалашәоит, ацу ныҳәақәа ҟарҵон. Егьи асовет мчра иазкны аныҳәақәа аныҟарҵаз сгәалашәоит. Ақыҭаҿы аусҳәарҭа ашҭаҿы еизон, рхала еизон. Абра ашәа рҳәон, икәашон, аныҳәа убас имҩаԥыргон. Амшаԥаан аспорт азыҳәан аганахьала аимҵакьаҿ ихәмаруан, аҽырҩра ҟарҵон. Ақыҭақәа неицлабуаз ыҟан аспорт аганахьала. Абас иҟан, аҵара ҳанҭазгьы ауадаҩра, алашара уахынла иабаҟаз, акәаҷоп. Ибдыруама акәаҷоп? Уи уажәы аҿар изымдыруа ыҟоуп. Акәаҷоп агаз ҭаҭәаны, убри ала ҳадтәаланы ҳаурокқәа ҳҵон. Агази аџьыкеи уи проблеман. Жә-класск ақырҭуа школ салгеит. Жәба рҿы ақырҭуа школ сҭалт Очамчыра. Ҭхьынаа класск сналга. Аха анцәа имчала Хрушьов днааи, Бериеи Сталини инықәига, аԥсуа школқәа аадыртит. Саргьы убрахь аиасра исзыгәаӷьуан, избанзар аурысшәа сыздырӡом. Убрахь аԥсуа школ ахь сиасит ҩышықәса, 10-тәи, 11-тәи акласс сара аԥсуа школ аҿы салгеит. Леонти Ачба ҳәа даан, убри иакәын директорс иҳамаз, исгәалашәоит. Завучс Вера Тарасовна Қапба, аҵаҩцәа бзиақәа ыҟан. Убри инаркны нас ара Аҟәа пединститут сҭалеит. Ирацәаҩны ҳрыдыркылт усҟан 40-ҩык. 40-ҩык курск аан ҳаан. Убри саналга, арра цатәыс исоут. Избан акәзар, сышықәса агырханы иҟарҵеит, арра уагар ҟалоит ҳәа исыцәшәаны, избанзар, сашьеиҳабы арра даан, уи еиԥш ургазар, сышықәса агырханы иҟарҵан, аинститут сналга, сышықәса аҵанакуан сыргеит, ҩышықәсеи бжаки Калининград саан, военно-морской авиациа. Нас сгьежьны уа акомсомол аҿы аус зуан, воинская часть, освобождённый комсомольский работник на офицерской должности. Ара сныгьежьы, араҟа уи аҭыԥ институт аҟны иҭацәын. Ура срыдыркылт. Нас акафедрахь сист уантәи Москва аспирантура, институт философии, ура хышықәса аҵара сҵон. Ашьҭахьы сааит, ара аус зуан, саагылазар сара университет, пединститут, университет срыдҳәалоуп. Аобком ахь снеиргьы уа штат бжак сыман, уаагьы алекциақәа срыԥхьон. Уажәыгьы ус соуп, аха уажәы, иахьӡузеи, консультант соуп, сықәра дууп. Убри ауп. Аобком аҟны ҳәа зҿу раԥхьа апропагандаҿы аус зуан. Исгәалашәоит, ауаа ҳрылалон, аицәажәарақәа мҩаԥаагон, ашәҟәыҩҩцәа ҳаман, артистцәа, Азиз Агрба еиԥш иҟоу, Лео Касланӡе еиԥш иҟоу, убарҭ ҳаманы ауаа ҳрыланы аицәажәара мҩаԥаҳгон. Иаҳҳәозеи? Иаҳҳәо иоуп ахымҩаԥгашьа. Абри арыжәтә аҽадцалара шҽеим. Ибзианы ауаа ҳрыдыркылон. Ибзианы. Ашәҟәыҩҩцәа даара рыкапан ҳаракын. Ашәҟәқәа ирыԥхьон. Иахьнеилакгьы, исгәалашәоит, абыргцәа убра рцәажәара, пату еиқәҵаны дара-дара реицәажәара оумашәоуп. Ус ушьҭа иҳамаӡам абыргцәа ҟәышқәа бзиақәа, аамҭа цеит. Аамҭа иара атәы ҟанаҵоит рҳәоит. Ауаҩы имоу аҵкыс имам ауп еиҳаракы игәы иҵхо. Ари имоу абзиа анкылара шаҭаху дазхәыцӡом. Уи ала исҳәарц исҭаху ауп, аԥсацәа ақьабз бзиақәа, ацәаҩа бзиақәа ҳаман. Ну, зегьы бзиан ҳәа џьаргьы иҟалаӡом. Убырҭ реиқәырхара аҭахын, уажәшьҭа ихьшәашәахо иалагеит. урҭқәа уиаҟара иҟаӡам. Аихаҵгыларагьы уиаҟара иҟаӡам. Агәыбылра анкьа иҟазгьы ыҟаӡам. Уимоу, ҳбызшәа ҳацәцо иалагеит. Ҳара ҳазламаҷу ала, ҳбызшәа, ателевидение маҷымкәан аус руеит, сахәаԥшуеит, иҟарҵоит, аха зегьы ҳхароуп. Аулица уанылан уцозар, аԥсшәа уаҳаӡом. Убыс апроблемақәа ҳамоуп. Ани асовет мчра аан зегьы убзиахеит, зегьы ахьыбзиоу џьаргьы ыҟаӡам. Аха уа абзиақәа ыҟан, абзиақәа. Убырҭ еиқәырхатәын. Европа акризис ыҟоуп, акультура кризис ыҟоуп, ахымҩаԥгашьа. Европа цивилизациа анкьа ибзиан, аха уажәы урҭ зегьы еилышшеит, иаҟаӡам. Ҳара ҳхаан ажәа репетитор ыҟаӡамызт. Репетитор изахьӡуи? Уажәы ашкол ыҟоу иҟаму узымдыруа, арепетиторла иахганы ирццакны ауп ишааиуа. Аконкурс ҳа ҳхаан, ауниверситет аконкурс ҳаракын. Аҵара апрестиж ҳаракын. Ауаҩы пату иқәын адырра змоу, аҵара змоу. Убри азы акәхап, иҭалозгьы аинститут апрограмма рҵон. Ну, зегьы еиуеиԥшхаз, аха аҵара зҭахыз рацәан. Усҟан аамҭазы аҵара иацхраауаз апартиа организациа аҟан, апрофсоиуз аҟан, акомсомол аҟан, урҭ зегьы рус зызкыз абри аҵара еиӷьтәра. Алекциа бзаџьизыз аизарақәа рҿы акомсомол еизара, ангәаламшәо, иразҵаауан, ма асеминарқәа зҽазыҟазымҵоз акгьы убри, уи еиҿнакаауан, ишьҭнахуан. Уажә урҭқәа акагьы ыҟаӡам. Амилаҭ дусзаалакгьы иаарылыҳәҳәо аҟәыӷақәа рылазароуп. Расул Гамзатов иҳәамҭаны исгәалашәоит, ауаҩы уиазҵаар, узусҭада ҳәа ипаспорт уирбоит, иҳәеит. Ипаспорт аацәырганы иуирбоит. Амилаҭ уазҵаар, узусҭада уара? Рыхьӡ иҳәоит, иҵарауаҩ ду, ишәҟәыҩҩы ду, ахатәрақәа иҟоу. Ҳара урҭ ҳаман есқьынагьы. Абыргцәа анеизалакы аусқәа ацәгьа абзиа еилдыргон. Ражәа акапан аман. Еизара ҟарҵон ақыҭааны. Ирзеиԥшу азҵаара анырбоз еизон, сход ҳәа рымҳәо, жәықыҭааны. Абас еизарак мҩаԥыргон, сымҩашьозар, Џьгьарда қыҭоуп ҳәа соуп. Бырг дцәажәон, алабашьа кны. Абри ицәанырны зхаб илабашьа абас адгьыл иҵашықәсаҭа индәықәиҵа, ивараҿы игылаз аҷкәын ишьапы азқәа иасны икылнаҵәеит зынӡа. Аха ани абырг ицәажәоз иажәа далгаанӡа сиԥырхагарам ҳәаны ичҳауа дгылан, нас иԥсы маҷхан дкаҳауа. Абри дара ақырҭцәагьы ирҳәон, абри исгәалашәоит. Абырг ишихәаԥшуаз, абырг аиҳабы. Са исгәалашәон, ну, ҳара акәасқьа ҳәа ҳаман, ахаҳәқәа аҵаргылан, аԥацха хымԥада ҳаман, еисырла акәын ишхыбыз, еисырла. Уахгьы-ҽынгьы амца еиқәызар акәын, амҿы. Амҿаагара, ҳара уардын ҳаман, акака ҳцаны амҿы ԥҟаны, ари даара иуадаҩу усын, ирфоз аԥш лаганы, убри ауп, шьыжьымҭангьы уи акәын ирфоз, шьыбжьонгьы, уахагьы уи акәын, убри аҟны аԥш рацәаны иумазар акәын. Са исгәалашәоит аишәа аныҟаз. Аишәа ицқьаны, иӡәӡәаны икнарҳауа, нас абысҭа накрылхлакы инанырҵоз абри аишәа ианҵаны, убри сгәалашәо аҩны иҳаман, убра аишәа ҳахатәы ианаҳфоз. Нас 50-тәи ашықәсқәа рзы асаанқәа цәырҵит. Аҳаԥеиԥш, ҳара ҳнапы иакуп. Аамҭа даара иуадаҩу аӡыблара аамҭа ҳҭагылоуп. Абри аҟынтә ухы зазаҟароу гәаҭаны ушьапы иҵых рҳәоит. Хара ҳхәыцны, ҳмилаҭ еиқәырхара ҳазхәыцны абас ҳхы мҩаԥаҳгар иахәҭоуп. Ҳара уи ҳагын амаҳаџьырраангьы. Гьаргь Ӡиӡариа ҳәа даан, ҵарауаҩ ду. Абри ашәҟәы ҭижьит амаҳаџьырра изкны раԥхьаӡа. Абри архивқәа рҿы иара депутат Верховный Совет СССР даан, убри имандат ихы иархәаны архивқәа рҿы иахьабалакгьы аматериал еизигеит. Абри ашәҟәы анҭыҵ сенсациан иҟан, ауаа аԥхьан иҵәыуон. Абри еиԥш аџьамыӷәа ҳмилаҭ иақәшәеит. Иманшәаланы ҳхы мҩаԥаагар уи ҳақәымшәар ҟалон. Усҟан уажә Ҭырқәтәыла 600 000 иҟоу амҩангьы заҟа аҭахада? Абра Аԥсны инхозгьы иахьа ҳашԥаҟалаз, миллионк ҳаиҳаны, заҟа ҵарауаа ҳаурыдаз, заҟа артистцәа, ашәҟәыҩҩцәагьы, нас ақырҭуа абра дзааларызу, са стәуп ари адгьыл ҳәа изҳәарызу? Ахәыцра аҭахуп, ахәыцра. Абас ҟауҵоит, аха иахҿиаауа. Аҳәара мариоуп, аҳәара мариоуп. Иагу Абзоу ануҳәа, иара атехнологиа аҟаҵашьагьы абри иҟам, аха аҟаҵашьас иамоу уигьы рыҵаҳәа, уигьы ҳәа. Ҳара акаҵәара ҳкыдуп иҳаҟьо, ҳаздырӡом, ҳазламаҷу ала. Аизыӡырҩра, еилабжьара. Абри ҳҭахуп. Нас ҳбызшәа, ҳбызшәа, ҳбызшәа. Зхәыцра ҵаулоу, зылаԥш ҳәаа ҭбаау, ауаҩ нага, Константин Нестор-иԥа Думаа ҳара ҳхаан аҟны. Ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит. Абзиараз.